Big up Crosses TV. Crosses fucking TV all day, every day. Yuh a nuh no likkle gyal, cause yuh a tek man long time. Yuh know fi thief, yuh know fi act, yuh know fi do everything inna di book. Yuh a nuh no likkle gyal. Long time yuh a do road, long time. Likkle gyal nuh know fi put dem laptop in front a dem front and dig out dem pussy and show di world. Yuh a nuh no likkle gyal, nobody come tell bout a likkle girl. And a big woman this and a big woman that. Oh. Yuh waan come pon TikTok, come look sympathetic, and nobody pon Instagram nuh like yuh. Cause over deh yuh gwaan wid yuh foolishness. A people weh nuh know bout yuh dirty background now. A dem dirty follower deh yuh have. Cause nobody pon Instagram nuh like yuh. Nobody. Notice yuh haffi itch up over TikTok. Cause Instagram nuh like yuh. Half a Instagram nuh like yuh. Half a over deh nuh like yuh. Cause over deh yuh stop people bread. And thief from people and go inna Digicel, go tek di people dem chip. And tek di people dem name wid dem page. Yuh a criminal, yuh a thief. Yuh a thief. So mi nuh know weh nobody a come and feel like seh Ray and Tay. Oh. And mash up Candy Wow. All Mackerel page she thief. Mackerel, Renee 630. I Water, Pretty Pretty. Bare people page she thief. Eh? And then she go live pon di people dem page and class di people dem. Bare things she do a Jamaica. Yuh come yah so come a talk bout yuh a pickney and Ray. Pickney mi bloodclaat. Pickney weh? Yuh a germs. Yuh a germs, girl. But mi tell yuh, yuh know. And mi a go tell yuh again, yuh know. Yuh glad a Atlanta yuh inna. Yuh glad. Yuh so glad a Atlanta yuh inna. Yuh so glad a Atlanta yuh inna. I not even a go talk certain things. Yuh hear mi tell yuh? I not even a go talk certain things out a my mouth. Cause yuh nah get nothing fi screen record and hold. A dat mi waan yuh know, cause mi smarter than yuh. Smarter than yuh followers dem weh siddung pon mi live. Yeah. Smarter than all a unu. Smart. Oh. Yeah, if yuh deh a New York, yuh couldn't ramp wid mi. Couldn't ramp wid mi. Mi pull up a yuh address now too. Couldn't ramp wid mi. Yeah. Couldn't ramp wid mi. Mi nah ask yuh. Nah ask yuh. If a New York yuh deh, mi pull up a yuh address now. Brawling. A just di truth. But mi a go deal wid it di right way. A deal wid it inna di court. Yeah. Mi a go deal wid it inna di court. Since as how yuh feel like seh, oh, weh day mi just a skin mi teeth and mi just a laugh and mi just a Ray and mi just a Tay. Yeah. Mi a deal wid dis inna di court way. Court way. Mi a mek yuh pay fi yuh mouth. Yuh mouth. Yuh haffi go pay fi yuh mouth. So when yuh get up and talk bout, oh, I have evidence of this and I have evidence, people dem nuh waan hear dat. And mi file report pon yuh first. And yuh evidence haffi come strong, cause word of speech is nothing, but when yuh drag di baby, it is something. Yeah. Dat which threaten somebody seh yuh a go kill dem, or yuh will kill dem. Threaten somebody seh yuh will stab dem. Drag a baby, discriminate a baby, lick a animal inna foreign, hurt a old man, beat up a woman, abuse. Dat run America. If yuh never know, dat run America. Yeah. Shoplifting and dem ting, dat run America. Dat mi nah talk bout no shoplifting. Mi a talk bout dis. So when yuh a go go to dem, go tell dem seh, oh, mi check. First, five times. Five times I reported you. So anything come from my mouth, I'm tired of you. Tired of you. If yuh never know. Five times I reported you. Five. And one restraining order. Yeah. Have two paper in deh so, and two more. Nah run no joke wid yuh, girl. Nah run no form a joke wid yuh. None, none. No joke mi nah run wid yuh. No joke. Oh, can bloodclaat stay. If yuh ever know weh dem, if yuh If yuh ever know weh di crime weh dem write yah so fi yuh, a better yuh swing low pon di media. Swing bloodclaat low, 'cause all when mi see yuh, all when mi see yuh, mi a turn on mi live. All when a quote wi inna, mi a turn on mi live in deh. Yeah, nothing di people dem nah miss. Nothing nah miss di people dem, 'cause yuh love internet. Yeah. Oh, from di one something weh yuh seh, gi mi two paper. Mi never witness this yet. Two paper fi di one something weh yuh seh. Two paper. Unu feel it? Unu, no, mi nuh stay like Ivany. Unu cyaan trick mi over yah so. Memba it a go kiss yuh teeth, come offa mi live. Mi just see yuh. Yeah. Come offa this. Suck yuh mama. Come offa this. For pain and suffering. Bad cheese, fully bully. Mi, a nuh cheese dat. Dat a nuh cheese. Mi seh, if mi did go down deh to di people dem bout mi, dem wouldn't even look pon mi. 'Cause first thing dem a go seh, word as, whatever, whatever. But when mi show di man seh this girl a harass di baby, and mi show dem di video weh she a seh di baby suck wood and dem something deh, dem nuh ramp wid dem pickney in yah. Dem nuh play, mi friend, di man gi mi two charge. Two different, weh it name deh charge. Mi sorry fi yuh. Yuh feel like mi stay like yuh now fi come yah so? Come turn screen and show up thing. Mi nah get myself inna no trouble. Yeah, mi nah get myself inna no trouble. Mi nah be no idiot and come yah so and turn phone like yuh and show di things dem pon di. Yuh mad fi get myself inna problem? Yuh mad. Yuh mad. When mi a deal wid court law, mi nah come yah so come show no papers fi go screen record and put pon a YouTube. Yuh crazy? Yuh think mi a idiot? Mi a wave di banner. Mi a wave di banner. Two paper, two paper. Yeah. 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 Wave di banner pon yuh bloodclaat. Mi nah run no joke wid yuh. Nah run no joke wid yuh. And yuh know, yuh feel mi? Nah sorry fi yuh. Nah sorry fi yuh. Not sorry fi yuh. Too out order. Dey get up yah. Yuh mek it sound like seh people a inna belly competition. Mi done have mi baby already, and mi baby a 8 month Thursday. Next month a come, mi baby a 9 month, she a sue, and mi done have my baby already and go through my pregnancy. Weh it name deh? Mi go through my pregnancy hunger, my pregnancy stress, my vomiting, my nausea, my thing dem. Mi done have baby already. Mi done have my baby already. Mi nuh inna no pregnancy drama wid yuh, girl. Anytime yuh call mi, yuh always a call my name fi get a view. Yeah. 'Cause when yuh call mi name, yuh know mi a go go live, go tear yuh down. Ever call mi name and yuh wait till when it deh near to di first fi pay yuh rent. A dem time deh yuh wait till fi follow mi up when it deh near. Fi pay yuh rent. Yuh out order and bright bout my daughter. And mi post it. Hold on, 'cause mi nah stop. Anytime mi look pon it, mi just get cross and waan go back down deh go file one more report. And tell dem seh it a ride mi. Yeah, it a ride mi fi true. Block Tanya Twep. Anybody weh lock out di comment a while ago, dem can block di person. Yuh haffi show, dem haffi show block Tanya. Let mi look fi her. Oh, Tanya, why yuh crying wolf now? So yuh want Vani out a foreign, a yuh first threaten her. Yuh hear deh? Yuh hear dem? Mi want Vani out a foreign. Mi want Vani out a foreign like mi run America. Like mi run America. Mi want Vani out a, weh mi want her out a foreign fa? So mi ask unu something now. Unu a seh mi a cry wolf. So dat simply mean seh weh she seh bout mi baby, she fi seh it then. Wi know. No, dis weh she post. Alright. Let's be fair. Dis weh she post, right? A shoulda Dior JB battery. Dat woulda sweet mi see, cause mi know her pum pum can stretch just like her mother. So dis weh she post up dis morning. She fi seh it then. She fi just. Cause most a dem don't know dem things yah, kept come a talk bout she and her baby. Some a dem don't even know seh she nuh pregnant. JB did a fuck out Ivany batty hole. Cause JB fuck batty too. Yeah. People think seh a mi come after her dis morning. A she, but mi tell yuh weh she do. She do di things dem over Instagram and come up on TikTok and play like seh. Yeah. She nuh never come TikTok live. Yeah, so she mek it look like seh, watch yah, Tep Tep wake up wid Ivany again. And di girl deh live and di girl not even a talk bout her, but she done do weh she do over deh so already. Yeah. Notice every time when she waan cuss mi, she seh, "Mi nah cuss yuh pon mi TikTok, yuh know. Mi a go cuss yuh pon Instagram." Yeah. Cause she know weh she a do. She know she get di pay over Instagram. JB used to hold up Ivany and fuck Ivany. Send her di gift and a seh, "Tep Tep wicked, eh? Tep Tep, wow, Tep Tep wicked, so why she don't leave di likkle girl alone? Oh, di likkle girl. Why she don't leave di likkle girl?" Girl, wi a tek good long time. Long time, bout likkle girl. Vany a fuck from she a 4. Vany a fuck from Vany a 4. Bout di likkle girl. Bout di likkle girl. Why she don't leave di likkle girl alone? Likkle girl nuh fi lay down wid man. Always a tek shots on her. Sometimes she go underneath di same comment. She go underneath di video dem and write seh, "Why Tep Tep don't leave Vany alone?" Yeah. One tablet. She watch everybody weh she and dem nuh friend. She add everybody on it, she and dem a enemy. She a World Dawg. She a Swiss. She follow everybody page. Pon di fake page weh she have. Yeah. And she nuh stop report di people dem. She nuh stop. And she report everybody page. That's why I block her. I block her from everywhere. Vany, mi want all of it choke out yuh bloodclaat. Choke mi? Vany a go choke mi? No, mi want all her fi choke out her bloodclaat and pepper spray her. NYPD wi seh. Vany is a problem child. A long time Vany stay so from Jamaica. So mi nuh frighten she gone a foreign gone behave so. Seh, wi a go buck up back. Wi weh deh pon di live, wi a go buck up back over yah next month end, and wi a go show yuh seh it's a trend. Yeah, mi a go prove it to unu and show unu. Prove to unu seh it's a trend. Watch it. When di bills dem to pay, wi a go prove it. Listen now, yuh see, come back next month end. If unu nuh follow mi Instagram now, unu nuh haffi follow mi. But just view mi page dem month end and unu see wah gwaan. No matter how mi hate a gyal, mi nah mention a gyal baby. See wah gwaan. No matter weh mi and a gyal have, mi nah mention a gyal baby. Baby innocent. TikTok baby nuh supposed to, dem careless. Anybody weh come seh TikTok a dem job, dem big and worthless inna bloodclaat inna foreign. Some a dem waan work. Mi couldn't come pon dis, come siddung fi bloodclaat one and a couple cents. And seh it's a job. All some a mi man dem weh siddung pon yah worthless to bloodclaat too. Mi nuh know gyal. All a dem man yah. All a di man dem weh deh pon TikTok bout some Sun Roses, dem just gi mi a batty man vibes. Mi nah lie yuh, all a dem gi mi a batty man vibes. Same thing mi a seh. Mi nuh know how gyal fuck dem man dem weh siddung fi top a Roses. Exactly. Yuh have one deh weh fi him voice come like him stuck inna batty. I don't know how di fuck him talk so and people siddung and send dem hard work and money go gi him one rasta one. Wi nah talk bout dat. Wi a talk bout dirty Ivany. Wi nah seh nobody Yeah, wi nah talk bout dat. A work, dem a work fi TikTok. Live pon dis. Come off a bloodclaat DR name. Come off a DR name, dirty Vany. Leave DR alone. DR innocent. Come off a likkle gyal name. Yeah, dat wi nuh want fi do. DR a baby. Don't talk bout DR. Talk bout Swept Swept, yeah, 'cause Swept Swept, love DR, love DR alone. Yeah, class di woman. Wi nuh care. Swept Swept. Mi nuh business if yuh want class Swept Swept, but love dat bloodclaat baby alone. Yeah, bring mi down. Love DR, DR nice and pretty. Yeah, love DR alone. 'Cause Swept Swept, I love bloodclaat DR. Sticky like your mama. Sticky like your mama. Come eat me. Come eat me. Hey guys, how are you? I gotta seh JB fi come fuck out your batty hole. Baker. Almighty. Hello. Hey. You know seh Vanny is fucking useless. This bitch came over here just on social media, just talking. She's basically snitching on herself. Exactly. I mean, I don't know if she's pregnant for true or it's a joke or what. She not pregnant, a owe money she want. A owe money. But how we don't give woman money? A Vanny give how we money? How we not give nobody money? She want money. She want her share. She want her share. One, two, three, four, five, six, seven. So unu nuh see di video where she seh she nuh pregnant and it's a prank? Then this man seh talk bout, oh, she pregnant. Now she pon mi niece phone. She a seh, oh, she pregnant. I'm a black likkle dirty bitch. Listen now. How much people deh pon this? 7,700? Then God coulda so, then God coulda so 700 people. Unu nuh see di video? Then God coulda so wicked fi give she baby. Then God Vanny don't pregnant. Because but this man is Vanny, she her belly, her belly a grow. And she seh she pregnant inna April and her belly a grow. She seh she pregnant. And her belly a show already, and she seh a April she get pregnant, and now a May. And her belly a show. Unu see belly a show? I don't see no belly showing. She seh her belly a show. Listen to me, ladies. The girl inna the kitchen, and the girl a hold her back like she a feel pain. When you're inna your 3 months nausea, you nuh feel pain. A vomit straight through and weakness, you not even have time for media. When mi a 3 months, when mi a 3 months, I didn't even have a belly. Mi nuh have no belly. Look here. When mi a 3 months, mi lock up inna dark, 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 dark room. Yes, I can feel pain. She nah feel no pain. She nah feel diagnosis. All right, who memba when she go a doctor? Who memba when she go a doctor? Her diagnosis woulda come back, and she woulda get a paper seh she diagnosis with she is pregnant. That paper woulda deh pon her DP. The paper woulda deh pon her Instagram DP. The paper woulda deh pon her. It woulda deh all over YouTube. The paper woulda deh everywhere. Yeah, 'cause she da post it and show off. Oh. Anybody weh a try seh something good bout Vanny, block dem bloodclaat. Block dem. Anything weh we see a seh go, go away and move from over here so. Hello. A 5 weeks. A 5 week. A 3. How much weeks dem Bronx find out? Seh how much? No, Long Island. Weh it name the hospital? Jewish About a month. It's about a month. No, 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 no. No, and a month find out seh mi pregnant earlier than that. Yeah, because when they did come, when they did come pa Quincy Live and take the pregnancy test. When mi was, what, 2 weeks ago, 3 weeks, dem find out seh mi pregnant. Dem tell mi seh mi a breed. And she go pa Body Live and take the pregnancy test. Remember when Quincy call the ambulance inna the house and dem come fi mi with the ambulance and Batman go live? At 3 weeks, dem find out seh mi breed. Mi pregnant. Oh. Remember, a long time mi follow Chep Chep. Remember? Look here. Look here. You see, you see, you see, she come and she go, you see, Twep Twep did do a pregnancy test. She come and a pattern everything weh Twep Twep do. She buy pregnancy test and a do the same thing too online. A one thing mi have fi seh, they a mad nuff a dem. The likkle baby a mad dem. Likkle baby a upset dem. Pregnancy test, yeah, so she can. I would never, yeah, pregnancy test. But mi tell you, yeah, mi tell you what Vanny problem. You see, what Vanny problem? She swear thing, Vanny swear thing, Twep Twep woulda suffer inna foreign with her baby when Twep Twep come out and seh she pregnant. And that dem did want, and her baby, and that dem did want. She nuh like that. She don't like it. Bun her. And that dem did want. Why she target Twep? It's a bun her. Come she target her. So what? Fall pon her face though, 'cause she Remember Twep Twep when dem take it pon Batman live. That test ya Batman buy mi. See the one test I will ever take from. I know one towel the day, Twep Twep. Inna the towel, I'm still have the same way. And yuh nearly drop down inna yuh bathroom when yuh see it, because yuh seh, "Mommy," yuh seh, "Mommy, mi breast a hurt mi, yuh know, and mi mouth a jump water, yuh know." And mi a seh, "Yeah." She seh, "Mi a go," she seh, "Mommy, mi don't want do di pregnancy test, 'cause anyhow mi pregnant, mi a go sick and mi a go vomit." A yuh, pretty girl. A this tell mi seh yuh know. Yuh know? No. Pretty girl, dear. Yeah, this I never forget. I don't throw it away. I don't throw it. So I'm putting her back like this with her, weh name deh pon it. Her ultrasound. Mi nuh throw away nothing fi her. Mi a mother. Vanny is not pregnant. A pity she a look. Pity she a look. Money she a look. Yeah, she want sit down there and get pity. She get di gift and bawl and seh Pepper trouble her. Yeah, Gracie, that's why she a run weh di bwoy, because she want seh, "Oh, di bwoy nah help mi." She nah run weh di bwoy. Di bwoy run. Di bwoy a idiot too. I go up and down. She nah run him. Di bwoy go, bwoy don't want have nothing fi do with di bwoy family dem. Seh, when di bwoy family dem, di whole a di bwoy family dem watch di live and everything. Di bwoy family dem shock. Di bwoy family dem see seh she a one big cross. Dem can't mek dem. A true, Sassy. One thing wid dem, Sassy, a nuh lie. But how wi a drunk yuh too, 'cause how wi a Oh, we don't Yeah, but at the end of the day, we don't know. Oh, we never did a come pon live come do himself like that. We don't know how we like that. Oh, we still a fuck her, oh, a idiot, mi seh. Or he love money, a Then him a get pay fi fuck her. Him a get pay fi fuck her. Yeah, so she have to pay him. She have to pay him. Yeah, get your money fi fuck this girl. Oh, yeah, no, why you don't go on. Oh, realize that she want trap him. Mattress pon ground, man a fuck yuh pon mattress pon ground. Man can't come here yard come fuck yuh pon ground. Then man can't want yuh. Man can't want yuh. Yuh a talk bout baby father. Yuh walk and talk how him nyam out batty. Then a your baby mouth him a go come kiss if him nyam out your batty, him nyam out batty. Thank you, girl. Your eyes melt weh. What did she hear seh Britney saying, oh, he gift? And the way how she gwaan, oh, Britney a man to fuck that about your baby father. Why you gonna talk that about your baby father? A lie, she don't pregnant him. She don't pregnant. She not know about her. She not know about her. Remember, visit and yuh have to buy gas. Come pon live. Remember she come pon live. Stop seh your baby father and seh your Uber driver. Stop seh baby father and seh your Uber driver. Change him name. That is true. Uber driver. Change him name. No, your Uber driver, 'cause yuh have to pay him. Every move yuh make. Yuh can't cook with rice and peas. Every gyal a Jamaica can cook rice and peas. Eh? Yeah, and soup. Eh? And soup. Yuh can't keep up. The time yuh sit down pon net every day, yuh go Google how fi cook. Yuh work. Yuh, this is a disgrace. And then yuh can't, yuh baby father. Baby father cycle. Baby father a degree. Eh, but your baby name Ice. Yuh fi name your baby Water. Your baby washing away. Nobody cannot cross it. Yuh come bout baby. Eh? Listen, listen now, if she want breed, she breed. That nuh have nothing fi do wid we, because Barack Obama seh, "Can you breed?" Yes, we can breed. Try that. When we see the baby, then yuh talk to we. Because from the day we know yuh nuh know how baby pain feel, yuh can't come here so. And a something weh a go, something weh a come, so if she a breed, everybody a go. Yeah. Yeah. Right deh so. Mi ignorant fi yuh. Yuh a beat up chest bout baby father and yuh don't have a bed. Weh yuh a go put the baby? We shoulda see yuh a go shopping already. Eh? Yuh live inna yuh kitchen and yuh nuh chef. Then out of everything Yuh live inna yuh kitchen and yuh nuh chef. The gyal nuh pregnant. The gyal nuh pregnant. The gyal nuh pregnant. The gyal nuh pregnant. 12, 12. A prank. It's a prank, guys. Like my business video. Mi nuh see yuh look fi yuh to see if yuh go buy a settee. First thing people buy a bed inna foreign. Nobody nuh buy no settee first. Dem a buy a bed. And some people put dem clothes inna drawer. Big Vanny, she a the first gyal live inna her kitchen and she a nuh chef. She is the first gyal live inna her kitchen and she a nuh chef. Then yuh a tell mi seh, bare snacks, bare snacks and things. Listen now, yuh a tell mi seh one a dem lion deh. One a dem lion deh couldn't buy yuh a bed. And Vanny bed deh right inna her cut cut nuh bring good word. Vanny mattress sidung right inna her kitchen. Dem seh cut cut nuh bring good word. And dem seh dance a yard before yuh dance abroad. Now yuh a go come pon di net. Come in wid yuh furniture dem. Do dat and beat mi. Come show wi seh yuh furnish out yuh house. Mek wi seh, yeah, Vanny, yuh a step. Weh yuh a do? Yuh come like yuh swim come cross di border and a yuh who knock pon yuh back and yuh nah go nowhere. Yuh just stuck right deh so. Eh? Yuh nah back nowhere yet. Ignorant.